Guys, di video gue kali ini gue mau ngasih tahu bagaimana cara download sound effect untuk video kalian biar lebih bagus dan kece, bro. Oke, langsung aja gue contohin suaranya. Jadi ini kayak gini. Mungkin segitu dan masih banyak lagi, bro. Lihat, bro. Oke, langsung aja gua kasih tahu cara downloadnya, bro. Oke guys, sekarang gua kasih tahu caranya buat download soundtrack tersebut. Sekarang kita coba Chrome. Nanti gua kasih link ininya di deskripsi video gua. Dan lu tinggal pencet, nanti lu diarahkan ke Google Drive. Kalau lu udah diarahin ke sini, lu download. Sedang download hanya 7,5 MB, bro. Tunggu, bro, jaringannya mungkin jelek, bro. Oke, selesai, bro. Sekarang teman-teman lihat di folder di ke download. Teman-teman di sini soundtrack, mengekstrak soundtrack ke zip tersebut. Setelah diekstrak, kita coba. Oke, ini datang. Nah, jadi ini, bro, banyak. Oke, bro, terima kasih sudah menonton video gua, dan semoga bermanfaat tips dan trik ini. Sampai jumpa lagi di video gue selanjutnya, and see you, bro.